Y aquí estamos en el stand de Zacarrasca y os dejamos con Mari para que nos cuente esto tan curioso que han traído a Motor Aventura. Bueno, hola. Os voy a enseñar lo que es Zacarrasca. Es un nuevo invento que es para matar moscas. Es tipo tirachinas, pero como si fuera una paleta tipo tirachinas. Le pones por arriba, disparas y adiós mosca. Wow. En cualquier lado, en la chichimina, también, aquí arriba. Con esto, increíble. Ecológico, natural y original. Y encima, divertido. ¡Qué fuerte! Pues aquí lo podéis encontrar en el stand de Zacarrasca durante todo el fin de semana. Muchas gracias. ¡Que vaya bien, chicos! Chao.